fotymau yn bodoli mor bell yn ôl â 2000 o flynyddoedd cyn Crist. Erbyn hyn, maent yn bwysig iawn ym myd ffasiwn. Tair merch o ardal Caernarfon sy'n gyfrifol am gwmni Botwm. Cwmni newydd sy'n creu gemwaith mas o hen fotymau, a mae pob eitem yn hollol unigryw. Siwan wnaeth ffurfio cwmni Botwm wedi ei gael y syniad ar ôl iddi dderbyn jar o fotymau gan ein haen. Gofynnodd am help llaw i ffrind Bethan, sydd yn greadigol a fydde medru gwneud y gemwaith allan o'r botymau. Hwyrach ymlaen wrth bod mwy o alw am y gemwaith, daeth Lowri i helpu gyda'r creu. A dyna hanes Botwm. Er fod yn gwmni reit newydd, i chi wedi cael sioc pan mor gyflym mae pethau'n symud yn ei flaen a faint o sylw chi wedi cael? Mae'r ymateb wedi bod yn ofnadwy o positif ac allan fwy positif na sa'n ni rioed wedi dychmygu i ddechrau fo. A da ni wedi gwerthu gymaint fatha dros dolyg a falle. A rwan mae dys di ysbrydoli ni a sbardina ni i mynd ymlaen ac creu mwy ar gyfer y gwyliau ha. Mae gennau gymaint o bentyrau wahanol fathau o beads, botymau, dwi'n categoreiddio nhw'n i lliwiau, i meintiau, patrymau felly. So, just mater o edrych yn nghwmpas i a gweld beth sy'n ysbrydoli'r darn nesaf o emwaith. A bach yn drist, ond dwi'n sylwi ar botymau pobl rwan, dim i'r pwynt lle di mynd i ofyn amdano. Ti'n sbio ar got rwy'n, ti'n earrings neis, neu rhywbeth. Wel, y gobaith ydy, bod ni'n mynd i gael gwefan yn hunain. Mae gen ni hefyd dudalen ar Facebook, Botwm, B-O-T-W-M. A hefyd, o'n i fodlon i fynd i 2 bobl i gynnal partïon Botwm hefyd. So, trio cael yn gwaith mewn amrywiaeth o lefydd, siopau, ffeiriau, bod math o bethau. Ac un beth ola, chi wedi blin â gweld botymau? Mae'n rhyfedd, da ni'n tair efo'r bach o obsesiwn ynglyn â botymau. Ella un diwrnod, fydda ni'n digaloni, mae'n siŵr wrth fel botymau, ond na, di ddim yn dweud y lein. Tra fydd na botymau, fydd na botwm. Heno yn Felin Heli, mae Botwm yn cynnal parti gwerthu ar gyfer ei ffrindiau. Maen wedi cynnal 5 byd yn hyn, a maen nhw'n gobeithio fydd hon yr un mor llwyddiannus ar gweddill. Mae cynnal partïon mewn 2 ffrindiau yn gyfle da i Botwm ar ddangos ei gwaith caled, ac wrth gwrs i gymdeithasu. Gan mai busnes reit ifanc ydi o, syniad ydi rili bod ni yn sbredio'r gair lle bobl bod amdano ni, be da ni'n neud, a hefyd fel bod bobl yn gallu rhoi mwy o fotymau, fwy o hen emwaith i ni gael ail-greu nhw'n bethau newydd. Mae jyst mor neis pawb at ei gilydd, jyst cynoson anffurfiol, jyst really neis. Ddys i yma efo dim disgwyliadau o gwbl a ddys i yma efo llond bag o bethau fi'n hun. A mae'n neis gweld menter yn mynd o'n erth i nerth, really. Maen nhw wedi gwneud loads a gobeithio fy'n gwneud mwy. Fi'n gwybod bod stwff fi wedi rhoi di eisiau wan. Fi'n gweld nhw'n cael ei wneud yn pethau wahanol, so maen nhw'n really neis. Do, fi wedi cael y clysus yma. A par o beads hefyd. Dwi wedi cael rhyw froech bach diddorol. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi dod o ddei ar $1. Gysi clip a clysursa. Dwi wedi cael brechled bach efo botymau arno fo. Dwi'n gwisgo Botwm a dwi wedi prynu 2 peth heddiw. Mae gennau fodrwy adre hefyd. So, yn dod dwi'n fan mawr. Yn olaf, boots cowboy bach. Lyfli da. Iawn, diwedd y noson, mae siarad i heno, ti'n meddwl? Rili da, mae'n wastad yn braf cael ymateb pobl newydd i gwaith ni. A dwi'n bob dar mor unigryw ac unigryw i bawb. A
llwyddiant arall, dwi'n meddwl. So mae set-up fel hyn fel parti fel ti yn gweithio, ynddi? Yndi, bendant, mae'n rhywbeth anffurfiol amdano fo, mae o'n rhad, mae o'n os yn gymdeithasol, yn ogystal y cyfle i ti dal fyny efo dy ffrindiau, a ti'n meddwl, da ni hefyd yn gwneud bach o bres. So chi'n mynd i gael ymlaen gyda partis, neu chi'n gobeithio gwerthu mewn llefydd mwy neu be? Wel, da ni'n gallu gwerthu dros dy we. Fydden ni gymryd archebion trwy e-bost botwm@live.co.uk ac fydwch chi'n cysylltu fe ni ydyn ni fynd o fanna. Ar diwedd y dydd, mae pawb yn mynd efo fotymau, pawb yn mynd isio gemwaith ac efo gemwaith. Felly gobeithio wneud botwm bwrhau.